Azul fell-awen merra. Ass-agi, ɛerḍeɣ-d gma-tneɣ Brahim Sassi. Donc, c'est une personnalité yessnen ar ɣur-neɣ. Donc, c'est un artiste connu. Donc, normalement, ur k-id-ttprésentiɣ ara, acuɣer? Axaṭer tettwassneḍ. Donc, ssnen-k merra, j'ai l'honneur de te recevoir. Saḥit. J'ai cette opportunité de croiser ton chemin. Je suis assez heureux de croiser le chemin-inek. K-iḥrez Rebbi. Et comme, voilà, nemyagar-d, nniɣ-as, ouais, pourquoi ur xeddmeɣ ara, yeɛni, cet entretien pour que certaines personnes, surtout des village-inu, hein, acuɣer le village-inu, axaṭer le village-inu d taddart n Saɛid Mesɛudi. Ad t-yerḥem Rebbi. Voilà. Donc, comme keččini, t'es un artiste connu, hein, ẓerren-k ar ɣur-neɣ di Berbère TV avec Kamal Tarwiḥt à maintes reprises. Donc, ẓran akk belli tkettbeḍ tiktabin. Akka. Hein? Donc, t'es un écrivain et artiste, Akka. Artiste écrivain, un poète. Akka. Donc, txedmeḍ 15 tektabin i tketbeḍ. Akka. Donc, l'un des derniers ouvrages, stenyaḍ-t dernièrement de la mairie du 5e arrondissement. Donc, il y a eu beaucoup de monde qui sont venus te voir dinna. Malheureusement, moi, je n'étais pas là pour que je puisse venir. Je le regrette, bien sûr. Mais ad ruḥeɣ tikkelt nniḍen. Ur testufaḍ ara. Ur stufaɣ ara. Akka. Donc, ay smeḥ gma-tneɣ Ibrahim. Donc, la question tamenzut. Smeḥ tudert. Donc, la question tamenzut, tessneḍ Saɛid Mesɛudi. Donc, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef Saɛid Mesɛudi? Saɛid Mesɛudi, ad t-ig Rebbi n ṛṛeḥma, ssnen-t akk Leqbayel. Nekkini, mlaleɣ-t-id dagi di Lpari, d izem, ad t-yerḥem Rebbi. D afennan ameqqran, d argaz lɛali. Ulac wa ara k-d-yinin kra fell-as, siwa lxir i heddren fell-as. Laxaṭer d bab lxir, d amusnaw di lfen. Yella d aḥbib n Sliman Ɛazem. Sliman Ɛazem iḥemmel-it aṭas. Ad ten-iṛḥem Rebbi di sin. Iḥemmel-it laxaṭer di tazwara d argaz d wawal. D argaz lɛali, bab n nnif, n trugza, anda d-ikcem, yesɛa yiwet n lhiba, ad t-iṛḥem Rebbi, netta yefka-yas Rebbi lqedd, 2 mètres neɣ ahat iɛedda. Anda d-ikcem dɣa lɣaci ad susmen, yeɛni, am tafat. Yesɛa yiwet n lhiba, c'était un grand artiste, un homme gentil. Sliman Ɛazem iḥemmel-it. Laxaṭer aṭas i xedmen ensemble. Xedmen akken, yeɛni, il avait une maîtrise de l'art, il avait une voix, une belle voix, c'était un grand compositeur, yeɛni, d amusnaw di lfen, ad t-ig Rebbi n ṛṛeḥma. Merci, Brahim. Ay d-thedreḍ ɣef le dernier ouvrage i tketbeḍ. Donc, le dernier ouvrage que t'as dédicacé dernièrement à la mairie du 5e arrondissement. Donc, est-ce que tzemreḍ, i wid i ɣ-d-ittḥessisen, wid i ɣ-d-iskaden, ad d-thedreḍ ciṭuḥ fell-as? Akka, tura wid i ɣ-d-yettwalin, ad s-iniɣ ad ken-iḥrez Rebbi. Akka, nekkni nella nettɣenni, aṭas n tuɣac i xedmeɣ, wwiɣ-d amecwar meqqer cwiya, azal n 30 sna-agi tura i bdiɣ lfen. Akka, di lfen ar wayeḍ, bdiɣ s lfen n ccna, uɣaleɣ-d ar tira. Tura nettaru ittafttaren, tiktabin isefra s trumit. Laxaṭer tella trumit deg-i, nekk kecmeɣ-d ar dagi di Meẓẓiyeḍ, meẓẓiyeɣ, ad d-smektiɣ, c'est-à-dire, deg wasmi sɛiɣ 11 sna i kecmeɣ asmi mecṭuḥeḍ i d-tkecmeḍ ar tmurt-agi, ouais. Aṭas fkiɣ-d tamedyazt i teqbaylit, tura, akka, nniɣ-as, ttaruɣ s trumit daɣen, axaṭer tella trumit deg-i. Nniɣ-as ad d-fkeɣ ayen yellan, tamedyazt i yellan deg-i s trumit. Nnan-iyi-d, entre parenthèses, gezmeɣ awal-ik s lɛezza, nnan-iyi-d belli wid yeɣran livre-inek, nnan-iyi-d, on a l'impression de lire Baudelaire. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ad ten-iḥrez Rebbi, nekk Baudelaire d aḥbib-iw. Ar ucebbeḥ-agi-nni. Ad t-irḥem Rebbi s ṛṛeḥma-s, Baudelaire, akka. Akka nekkini ḥemmleɣ mliḥ Slimane Azem. Ḥemmleɣ daɣen Baudelaire, ḥemmleɣ tamedyazt lqayen. Ama di teqbaylit, Si Muḥ Umḥend, Slimane Azem. Ama Iṛumyen, Baudelaire, yella Rimbaud, yella Victor Hugo, ḥemmleɣ tamedyazt lqayen. Akka, taggara-agi, ɣlin-d isefra s lqudra n Rebbi, yeɛni d acercur s trumit. Lɣaci, wid i iḥemmlen di ccna n teqbaylit, aṭas, yeɛni, tura mmalen-d ar wayen xeddmeɣ s trumit, ttaɣen tiktabin-inu, ad ten-iḥrez Rebbi. Ssawḍeɣ 15 tektabin, voilà, d ayen i yi-yessferḥen, s lqudra n Rebbi. I tura qrib ad d-ssufɣeɣ taktabt tis 16. Tura nettaru ɣef ddunit. Nḥekku-d tudert s isefra. Tudert, tamuɣli ufennan, amek yettwali ddunit. Lliɣ qqareɣ-as, win iɣaren asefru, ad d-tawiḍ yiwen usefru deg wass, ddunit ad tecceɛceɛ. Ad twaliḍ ddunit, yeɛni, ad k-tessebrareḥ allen, ad twaliḍ tudert, yeɛni, s tmuɣli yelhan. Tamedyazt, lfen, deg-s sseɛd, deg-s lbaraka, deg-s lbaraka. Tura stenyaɣ kra n tektabin, umayna, il a mérite du cinquième, c'est le réseau culturel franco-berbère, la CBF, i d-iɛerḍen, ad ten-iḥrez Rebbi. Aṭas i d-iruḥen, aṭas i d-iruḥen, aṭas, imi aṭas i yewwin taktabt-inu. Usan-d diɣ ad awin taktabt-inu, i wakken ad qeṣṣren yid-i, akka. Bɣan ad walin tamuɣli-inu, bac ad sen-d-fkeɣ tamuɣli-inu ɣef tudert. Nekkni nḥemmel tudert. Neqqar at zik qqaren, eḍs i ddunit ad k-d-teḍs. Akka, nekkni nettaḍsa i ddunit, yeɛni, voilà, eḍs i ddunit ad k-d-teḍs. Tu souris à la vie, la vie te sourit. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi d at lxir. Ini Ccix Muḥend Ulḥusin, xdem lxir, netta ixir. Akka, ini-as i tazwara, xdem lxir anda iwata. Umbeɛd ini-as, xdem lxir, netta ixir. Donc, nekkni d at lxir. Ncallah ad idum lxir, ya Rebbi lɛalamin. Merci Ibrahim. Ad k-iḥrez Rebbi keččini. Alors, ad uɣaleɣ. Keččini i ɣ-d-immektan, ad k-iḥrez Rebbi. Merci, avec plaisir. Je suis honoré par ta présence. Ad k-iḥrez Rebbi. Ur ttsellimeɣ aṭas ɣef taddart-nwen. Merci beaucoup. Sini ad ken-iḥrez Rebbi merra. Ya, merḥba s sslam-ik. Alors, ad k-d-rnuɣ yiwen usteqsi concernant la nostalgie n tmurt. Alors, comme keččini, Slimane Azem, c'est quelqu'un tessneḍ mliḥ, tɣennaḍ tizlatin-ines, tvisitiḍ axxam-is dagi di Fransa. Donc, tessneḍ l'histoire de la personnalité, hein, de Slimane, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, concernant la nostalgie n tmurt, nnan-ak belli Dda Slimane, à un moment donné, il a demandé, ur cfiɣ ara anta l'artiste, ma yella d Newwara, neɣ Malika Dumɣan, neɣ je ne sais pas, yenna-yas, ad yi-d-tawiḍ amerṣu n uqermud n wexxam-iw di tmurt. Yezmer lḥal. Hein? Yezmer lḥal. Donc là, neẓra à quel degré, hein, bnadem, ma i empêché bac ad yuɣal ar wakal t-id-isekren, la nostalgie n tmurt, hein, amerṣu n uqermud n wexxam-is, lui suffit, hein, bac akken, hein, ad yessoulager ce manque du bled. Donc, keččini, Ibrahim, hein, donc, d acu ad tiniḍ ɣef annect-a, hein, taddart-ik, akal-ik, et cetera. Voilà. Twalaḍ, est-ce que tettarguḍ rrwaḥ ar tmurt de temps en temps? Twalaḍ, akka, tesmektaḍ-aɣ-d ɣef tmurt, Sliman Ɛazem yerɣa ɣef tmurt. Yeɛni, acu ara k-d-iniɣ, yerɣa ɣef tmurt. Tamurt n bnadem, ulac d acu i izemren ad yeṭṭef amkan n tmurt n bnadem. Anda tebɣuḍ ruḥ. Anda tebɣuḍ ruḥ. Tura am zzit-nni i ttabaɛen, tura lukan anda nruḥ di le monde. Lukan terbiḥ. Mi nruḥ, ad njerreb, ad nuɣal. Zik akka i xeddmen. Ad ruḥen ad jerrben, ad xedmen, ad uɣalen. Qqaren-ak ad yinig ad yuɣal. Ad yuɣal, akka. Ad yinig ad yuɣal. Aḥiwel aɣiwel i neqqar zik. Aḥiwel aɣiwel. Tura, akka, tura ibeddel lweqt, tura, win iruḥen ur d-yettuɣal. Akka. Ddunit, yeɛni, mektub-nneɣ. Win iruḥen ur d-yettuɣal. Tura, akka, tamurt tuɣal-aɣ di targit. Xas akkagi, tura ula d zik yal anebdu nettruḥu, tura yella ukukru, tamurt ur tqeɛɛed ara. Tura nekkni nessaram tamurt-nneɣ ad tṣeggem, i wakken ad nuɣal, mi nebɣa ad nruḥ, mebla kukru. Lameɛna nekki sɛiɣ asirem d ameqqran, lxaṭer tamurt llan yergazen, qwan yergazen. Xas akkagi, di lǧiha ttwaliḍ terwi, mi tella lǧiha nniḍen anda tella tafat, llan widak ixeddmen, i iḥemmlen tamurt-nsen, i ixeddmen lmeǧhud-nsen i wakken tamurt ad d-terfed iman-is, ad tuɣal ad teṭṭef amkan, yeɛni, i ilaqen gar leǧnas, gar timura irebḥen. Nekki sɛiɣ asirem-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Ma akka, tamurt, d acu ara sen-tiniḍ i yicennayen i d-yewwḍen tura, les jeunes chanteurs kabyles particulièrement, d acu ara sen-tiniḍ comme aweṣṣi? Amek, d acu i tzemreḍ ad ten-tweṣṣiḍ sur leur manière d'exercer ce métier, de faire cet art, tura, lfen, en prenant en considération, c'est-à-dire à ne pas oublier le lḥaqiqa, lfen, ayen yeɛnan l'ancien. Nekkni lfen nxeddem-it d zzyada. Nxeddem akk medden. Lfen yerna-d d zzyada. Lfen ur yesɛi ca ara di lweqt-agi. Yuɛer lḥal. Ur tzemreḍ ad txedmeḍ kan lfen, sinon ad ɛiceɣ yis. Yuɛer lḥal. Llan kra akkagi zemren, yezmer lḥal, zemren ad ɛicen s lfen, lameɛna yuɛer mliḥ, mliḥ, mliḥ. Tura acu ad sen-iniɣ, ad sen-iniɣ ad ken-iɛin Rebbi. Tura lfen win t-iḥemmlen yezmer ad s-ibɛed. Ur yezmir ara. Le conseil ad sen-tefkeḍ bac akkenni ad ǧǧen ciṭuḥ deg wayen d-nufa nekkni di les traditions et coutumes artistiques kabyles généralement. Cfiḍ, nniɣ-ak, nekkini ma selleɣ i Lewnis Ayt Mengellat, ma selleɣ anat amendayer, amendayer weḥd-s, amendayer d tgiṭart, ça me suffit largement pour écouter le texte à quelque part. Netta tura yesɛa zzher, iɛac s lfen. Axaṭer aṭas n tmeɣriwin yefka-yas Rebbi, aṭas n tmeɣriwin i ixeddem, iɛac s lfen, yesɛa zzher. Iɛac i tmurt-is. Tura, ini-as anda tettedduḍ ay aḍar, ini-as s aẓar. Tura, tzemreḍ ad tɛiceḍ, tzemreḍ ad tafeḍ iman-ik, ad tɛiceḍ di yal tamurt. Nekkini, lameɛna ur ilaq ara ad tettuḍ ansi d-tekkiḍ. La petite touche kabyle pour la chanson kabyle. La petite touche. Ilaq taqbaylit ad tili di lfen i txeddmeḍ. Ur tettuḍ ara iman-ik, axaṭer llan kra bɣan ad d-cbun deg wiyaḍ. Ad d-cbun deg wiyaḍ, ad xedmen lfen n wiyaḍ. Tura, tzemreḍ, yeɛni, ad d-tjebdeḍ di lfen n wiyaḍ, mi lameɛna ur tettuḍ ara taqbaylit. Voilà. Ilaq xas tewwiḍ-d ar wiyaḍ, ilaq taqbaylit-nni ad tili. Ur tettṣelḥeḍ ara s teqbaylit. À quelque part, une certaine identité kabyle, artistique kabyle, à quelque part. Taqbaylit, ṭṭabeɛ, tesɛa, yeɛni, leqder, tesɛa lmizan, taqbaylit, tamaziɣt, c'est l'une des plus anciennes langues, plusieurs fois millénaires. Donc, bnadem ur yettṣelḥ ara s teqbaylit. Taqbaylit ɛzizet, ɛzizet, u deg-s ddwa, deg-s tamusni, deg-s ddwa. At zik qqaren, qabel taswiɛt akken d-tusa s tezmert-ik. Tagi, d tasarut n sseɛd. win yeɛni iɛacen akkagi, ur tufiḍ d acu ara t-yaɣen. Ad iɛic, yeɛni, ad iqabel taswiɛt s tezmert-is, ad iɛic fi laman, Sidi Ṛebbi ad t-iɛiwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Brahim, merci beaucoup. Donc, je vais pas tarder beaucoup, ur k-ttɛeṭṭileɣ ara, parce que tesɛiḍ ixeddim nniḍen, ad k-serrḥeɣ ad truḥeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D acu ad sen-tiniḍ awal aneggaru i wid i k-id-iskaden? Tura, ad wen-iniɣ, nekk ad wen-iniɣ, ad ken-iḥrez Ṛebbi, ttmenniɣ-awen, yeɛni, ad tafem amkan di ddunit, di tudert. Xas yeqwa lḥif, lḥif mačči ass-agi i d-inulfa. Deg wasmi d-ixleq zzman yella lḥif. Acu bnadem ad iqabel taswiɛt akken d-tusa, ur t-itteffeɣ ara leɛqel, s tezmert-is, mazal lxir ar zdat. Ad ken-iɛin Ṛebbi, ad wen-ifk Ṛebbi, ad ken-isaweḍ Ṛebbi ar lebɣi-nwen, ar lebɣi n wulawen-nwen. Ad sellmeɣ ɣef taddart-iw, Tifrit At Umalik, i yellan di lɛerc n At Yeǧǧar. Nekni taddart-nneɣ d taddart n Yemrabḍen. Yella uɛessas dinna, Jeddi Mḥend Umalik, ttasen-d d luluf i d-yettasen, ttẓurun dinna. Kra n win d-yusan yewwi lbaraka. Akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekni akka, win d-iqerben ad yawi kra. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci Brahim, merci de m'avoir accordé ce moment. Et j'espère bien ad k-ẓren akk wid i k-id-iskaden sur scène, dinna ɣer ɣur-neɣ di tmurt, Ncallah, ncallah, ncallah. Deg walbeɛḍ n tmeɣriwin, Ncallah, mazal lxir, ncallah, tamurt ad tesqeɛd ciṭuḥ, ad nuɣal, ncallah, ad nemlil tagmat, ad nemlil leḥbab, ad nemlil tagmat. I kečč ad k-iḥrez Ṛebbi, yettḥibbin taqbaylit. Akka i tt-nettḥibbi. Merci beaucoup, Brahim. Yerḥem waldik, ar tikkelt nniḍen, ncallah. Merci beaucoup. Ncallah, a gma, ncallah.